Siyabulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Sendiyacela sityhile iBhayibhile zethu kwiSityhilelo chapter 7. Sithi isihloko sezwi Amasirayeli aphawulwayo. Amasirayeli aphawulwayo. Bese ngicela sigobe inhloko zethu nje sithandaza. Bawo izwi lakho linamandla liyaphila linguwe. Lingamadoda siqondisa indlela. Lona libuye likuwe lilambatha. Izwi lakho libukhali kunenkemba zonke ezimiliselwe enhlangothi mbili. Izwi lakho Nkosi uJesu lona lehlula ubumnyama nokukhanya. Izwi lakho lona Jehova siphila ngalo, sinqoba ngalo, seyisa ngalo. Thetha ngalo ke Thixo namhlanje. Sebenzise Nkosi, ungathethi inhliziyo yami kodwa ngithethe yakho inhliziyo. In the name of Jesus Christ. Isikilelo chapter 7. Sithi isihloko Amasirayeli aphawulwayo. Kodwa ithi itheme yami namhlanje uphawu. Now bangcwele ngicela nje ukusibalisa lesi story. Wena uzawuthi usifundele xa unexesha. Yona nto yenzekayo lapha kwisikilelo. Isikilelo sibhalwa nguYohane. Now Yohane boniswa nguThixo ingelosi ezine. Uthe kumboniseni kwakhe ingelosi ezine uThixo uYohane ekubeni bezibonile lezi ngelosi zine. Ithi ingelosi nengelosi yathathwa yabekwa kwikona yayo yehlabathi. Ikona zonke zehlabathi ezine ezikhoyo. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni bazibekiwe lezi ngelosi kwikona ezine zehlabathi. Ukubekwa kwazo ingelosi zibekelwe ukuze zizotshabalalisa imimoya ezawuthi iphume elwandle, iphuma emhlabeni kunye nasemithini. Ithi incwadi yeBhayibhile ekubeni bazibekiwe lezi ngelosi zithe xa zicinga utshabalalisa ihlabathi, zilitshabalalise, zitshabalalisa amanzi, zitshabalalise umhlaba, zitshabalalise kunye nemithi. Ithi incwadi yeBhayibhile zithe xa sele zicinga ukuqala kwavela ingelosi evela empumalanga. Yathi wo khanime zingelosi, khanime madoda, ngeba ndiyafuna nami ukuniyeka ukuthi nilitshabalalise ihlabathi. Kodwa khani sinikeze ixesha nje ngoba asikagqibi ufaka uphawu ebantwini bakaThixo. Sisafuna ufaka uphawu emabunzini abantu bakaThixo. Bangcwele kuthi andinixelele namhlanje ngophawu, kuthi andizo introduce uphawu kuni. Bangcwele uThixo sinikezile ichance ukuthi sishumayele ngophawu. uThixo sinikezile ichance ukuthi sizofaka uphawu empilweni zenu. Ngebe uThixo walikhalala kudala ihlabathi, kodwa ngenxayo kaYesu okhalayo. Thixo khawume kancinci Thixo kunophawu elisafuneka lufakiwe kwababantu. Ababantu abakalithola uphawu. Naw bangcwele andihalela uvalela abantu ngaphandle. Ndithi ake ndishumayele ngophawu namhlanje ukuthi kunophawu lwasezulwini eludingakalayo emabunzini amakholwa. Bangcwele ndike ndafunda incwadi yeBhayibhile athi uYesu izimvu ezikhoyo ndiyazidela, ndikhangele yodwa elahlekile emadlelweni. Naw bangcwele ndithe mancinga ngemvu, imvuma ingena phawu. Wonke umuntu uyayibanga, wonke umuntu uthi yeyam lena, wonke umuntu uthi yeyam lena.
kodwa uma inophawu imvu kuyaziwa kowayo. Ithi noma ibonwe emadlelweni kuthiwa siyigoduse le mvu yekabani. Nawu bangcwele, uma uphawu lingekho kuwe ufana nemvu ebangwa ngumuntu wonke. Sathane uyakubanga ngapha, kodwa I'm sure of one thing, ukuthi uThixo angeze akubange ungena phawu lwakhe. Ubanga banophawu bangcwele. uThixo uma uzinikela kuye naye uyazinikela kuwe. Uma umphika phambi kwabantu naye uyakuphika. Ithi incwadi yeBhayibhile kwiRomans chapter 10 verse 9, othe wavuma ngomlomo wakholwa ngenhliziyo wokusindiswa abe sisidalwa esitsha. Uphawu siyalwamkela bangcwele, kuludingakala umuntu alwamkela ukuze alufumane. Awukwazi ukuthi gqi selushumayela uphawu lungekho. Uma ushumayela uphawu lungekho ezulwini angeze ungene. Uma uworship uphawu lungekho awungeze wambona umbuso wezulu. Uma usenza nantoni enkonzweni kodwa ungena phawu wenzela nje udlala, uyafana nomuntu odlalayo, uyafana nomuntu ohamba nje inkonzo. Kudingakala uphawu bangcwele ukuze umuntu azongena zulu. Inkonzo ayisoze yafaka umuntu ezulwini, ibandla kusoze lafaka umuntu ezulwini. Inye into engenisa umuntu ezulwini luphawu. These days wonke umuntu uthi inkosi inkosi, kodwa asibabangaphi abayongena ezulwini? Asibabangaphi abaphawuliweyo? Asibabangaphi ababhalwe Jesus Christ on their foreheads? Bangcwele, uma uphawu lukaThixo lungekho kukhona uphawu lwehamqa. Awukwazi uba in between. Uma engekho uThixo kukhona ihamqa. Uma ungekho kuThixo ukwihamqa. Nawu asibalolu uphawu lukuwe, asibalo uphawu lwehamqa, asibalo uphawu lukaThixo. Bangcwele, ndize kuni namhlanje ndizothi uThixo eyafuna utshabalalisa ihlabathi. Sesiyabona ngezimbo ezenzekayo ehlabathini ukuthi uThixo uredi nanini ukuthi alitshabalalise, kodwa ngenxa kaYesu kuba igazi lakhe lampompoza ukuze mna nawe sizosindiswa. Namhlanje uYesu ungixelela into enye, ukuthi ngenxa yakhe uyamnqanda uThixo. Uthi wo Thixo, ima ngoba ulimaza abantu, ima ngoba thatha abantu. Kusenophawu eludingakala ukuthi lufakwe ebantwini. Namhlanje bangcwele, I won't preach prosperity, I won't tell you ngempumelelo, I will tell you ngophawu. I will introduce uphawu. Kunophawu elunguYesu. uYesu uyavunywa, uyamkelwa bangcwele ukuze uzoba nophawu. Oluphawu luyasinqobela, oluphawu luyasoyisela. Sithi noba sesidibane challenges kodwa ngenxa yophawu sinqobe. Sithi noba sesifakwa emadini kodwa ngenxa yophawu sinqobe. Sithi noba sesiphelelwa ngamathemba kodwa ngenxa yophawu amathemba avuke. Sithi noba sesicinga unikezela kodwa uphawu lusi-activate, ngoba uphawu esihamba nalo lunamandla, luyanqoba. Siyasinda ngalo, siyeyisa ngalo, ngalo uphawu. Kuthi izinto ebusuku silele sesifuna ukusongamela, sekugqityiwe ngempilo yethu.
kodwa because of the mark of Jesus, kodwa singenzeki into. Uphawu bangcwele lunamandla. Ukuba kunomuntu namhlanje othi ndiyalidinga lolu phawu, sendiyacela bangcwele ukuba kunomuntu namhlanje othi bendingazi, bendihamba ndisiya ecaweni, bendisiya akho nto bendingayenzi ecaweni, kodwa bendingazi ukuthi kudingakala uphawu, bendingazi ukuthi funeka sibe nophawu, bendingazi ukuthi inkonzo asoze yakufaka zulu. Uyabona bangcwele, uma zifika ingelosi zikhalisa itrumpet, ukukhala nje kwetrumpet, bonke abanophawu bazamhlangabeza lowo wasifele eCalvary. Bonke abanophawu bazohluma amaphiko, kodwa abanophawu lwerhamnqa kunye nerhamnqa noSathane bazoya emlilweni lapho bazotsha naphakade. Ethi incwadi yeBhayibhile bazoqale badluliswe emgodini okanye emngxunyeni lapho bazophoswa khona, emngxunyeni ongena siphelo. Bangcwele lapho umuntu ezohla naphakade okwekhala, isiphelo akade asibone. Bangcwele kudingakala uphawu, sinqoba ngophawu, seyisa ngophawu, izulu lungenwa ngophawu. Abangena phawu abangena ezulwini, umbuso wamazulu ngawabanephawu. uThixo sithanda sonke, uyabathanda bonke abantu ehlabathini ngoba bonke abantu badalwa nguye, kodwa uma selebuya uzabe engena choice ezolanda abanophawu. Usasinikezile ichance sisaphila, sisaqhubeleka siyavuka, alikakhali ixilongo. Why usafuna si-introduce uphawu bangcwele luka Yesu lidinga umuntu aphakamise isandla vume athi ndiyakholwa kuThixo, ndiyakholwa kuyise onamandla wonke, athi ndiyavuma wabethelelwa, ndiyavuma wafa waphinde wavuka. Kudingakala abantu abazovuma bathi siyakwamkela Nkosi, ube inkosi nomsindisi wempilo zethu. Khona lizo-introduce uphawu, luyamkelwa bangcwele. Ndizonixelela namhlanje, if you don't welcome the mark of Jesus, then you welcome the mark of the beast. Bangcwele namhlanje ndizonixelela, ixesha asinalo, sele ziyasongwa intambo, sele intambo ziyasongwa. Akho nto ingenzakalanga ebesiwonishwe ngayo encwadini kaThixo, zonke zenzakele, kodwa sisanikwe ichance, sisanikwe inceba ngoba uThixo uthi uYesu eBhayibhileni ingabonke abantu bangasindiswa bafikelele kwazini inyaniso, khona bazoba nophawu. Bangcwele ndizonibiza namhlanje, athi Isaiah chapter 1 verse 18, yizani sibonisane, uyazihlamba noba zibomvu sibe mhlophe kwegebhu. Uphawu bangcwele lulinde nina. Sendiyacela umuntu othi ndiyalidinga oluphawu, umuntu othi mfundisi oluphawu ndiyalidinga, please ndiwhatsappele ku-0733 07333 77429 07333 77429. Ndizokuhlanganisa nophawu lwasezulwini othi ndiyalidinga lolu phawu. Kudala ndibulaleka kodwa bendingazi ukuthi ngidinga uphawu. Kudala ndithandaza kungenzeki, bendingazi ukuthi ngidinga uphawu. Kudala uThixo ndimsola kodwa bendingazi ukuthi funeka ndibe nophawu. Uma ungenaphawu ufana nemvu elahlekile, engenabani, engenamthetheleli. Ukhona umthetheleli, lukhona uphawu elinguYesu. Bangcwele
God bless you.